Anu no, ongkat. Ongkat sai ni mene tah atau ongkat tah. Malah ku cerakem, malah ku cerakem. Ketemu lagi bersama saya, Erni Ayu Ningsih. Kali ini kita mau ngeprank Dahlia bersama Pak Mail. Ceritanya begini ya, pemirsa. Dulu kan Dahlia pernah rias anaknya side ya. Siapa namanya? Ainun Indayani. Ainun Indayani. Dulu Dahlia pernah ngerias Ainun. Nah, sekarang kita mau kerjain Dahlia nih ceritanya. Pak Mail nuduh dia, curigain dia gitu, nyuri uang 2 juta. Gimana dia, Dahlia ekspresi? Mudah-mudahan prank ini berjalan dengan lancar ya, pemirsa. Amin, amin. Pokoknya sekarang kita mau chat Dahlia dulu. Kita mau bilangin dia soal ceritanya Pak Mail. Kita chat Dahlia dulu ya. Balik. Ah. Ndaraq job e. Apa, Be? Ndaraq job e. Jalan nih. Lagi lo. Oh, penting nih, Beb. Bercata. Mati bentar, mati. Ini mati e. Kan. Sini tangan. Tangan. Oke, pemirsa, kita tunggu Dahlia. Tadi kan dia lagi di jalan. Jadi dia nggak bisa terima telepon. Ntar dah. Kita tunggu dia sampai di rumah. Oke, kita lah telepon lagi. Halo, Beb. Eh, baru nyampe balik. Ada kabar buruk nih. Aduh. Eh, kan wah ngerias leq balen Pak Mail kan? Hah? Kan wah ngerias leq balen Pak Mail kan? Ah, terus? Au, terus sin tuduh side bait kepeng, Beb. Itelang kepeng nang ni. Kepeng ai? Kepeng Pak Mail. Eh, apa keluarga saq tao yang berias nu? Ya Allah, piran? Wih, ini pun jual pun itu juga balik. Eh, adeq keselamat, adeq ku mati, Beb. Kepeng apa baik? Beb, Pak Mail lu asal nuduh doang. Aku bengak. Masa lain acaranya, Beb? Nani na anu aku. Ah, Kak, iya. Aku, Beb, ku. Malah ya, Beb. Aku, Beb, bayahan ku, Beb, kurang, Beb, ni Pak Mail, Beb. Baraq bae side, bayahan kurang. Kira bayah aku pengantin, baraq side nu pengabeh. Tujuan bayar tu pas ngiring nu, Beb, no. Masa aku tuh dengan kepeng apa, kepeng tai, Beb, ku. Hangkaq ndeq ku tao, leq araq de kuluq kepeng, mpuk bare-bare telang, unin, Beb. Ya Allah, eh, demi Allah, demi Allah, balik ku sumpah Quran, Beb, cek wah, girang maling aku, Beb. Ku milih side, Beb, baik lain-lain, Beb, ah. Ku ngumbe baik sini, ya. Hangkaq, hangkaq iyo nih, kok. Meni. Ya, Pak Mail. Menu ini kan gak ada aku Pak Mail lah, nih, keteman, Beb. Hangkaq iyo nih, kena Pak Mail. Pak Mail meni wanta, nu nih kena kan, ngeraos dua jo keti. Ndeq mentie, ning kena ndeq solah mentie nu, ning kena kan. Au. Ngaraq bukti, ya Allah, 1 bulan yang lalu, tanggal 20 acara anaknya. Itu kan Januari, Beb, lalu ajak masuk ke Maret, kan? Ndeq telepon Pak Mail lah singan, Beb. Telepon kono Pak Mail, angkaq, iya, angkaq menuntan, di. Ya Allah, eh, demi Allah, Beb, demi Allah, bani ke mati telanjang sebenarnya, ndeq kuah bis kepeng, ndeq ku bani, Beb, bis kepeng dengan, Beb. Kira wah, ketelang apa-apa ada selesai. Ah, oh, ndeq kuah, angkaq iyo nih kena Pak Mail, ndeq mungkin, Pak Mail, ndeq mungkin, Dahlia nu menu, ning kok. Ah, mangkaq, Beb, ndaraq terima kasih ne, ya Allah. Makanya aku tertuduh mani, Beb. Aku bayahanku janji ne, jangan rumah bareng 300, Beb, sampai nani. No, zaman beng aku nani, ku barang. Aran batur tuh kan? Au. Kurang baik apa itu? Coba mun lain ambil ne, beng saya balas, suruh ngerias mun beng 3 juta. Oh. Ingat selalu ne beng saya 3 juta, akad nikah, nyongkol dekor, Akak. Kaji pengabeh. Akak menintan, Beb. Liten dua jok bale, ampun dis bareh telepon Pak Mail. Ah, nani ku itu, Beb, ni ku temen, aku tersedia. Oh. Ya Allah, baru ku nyampe bale ni, nani ku anu gila. Nani dateng ke wah. Ku jelek, ku anu, ku jelek, ku itu nani. Au, au, Beb. Tunggu, em. Temen, aku tuh, ah? Aku tunggu, em. Kok bisa ya nuduh-nuduh ndi? Pak Mail. Terus apa ni Bang Agus, Beb? Ndi kuah bareh. Bareh angkaq bareh, wah bareh Bang Agus. Ya Allah, ya Allah, ini keberatan aku, Beb, tebarang menik-menik no. Angkaq laporan ojok polisi, ndaraq bukti njaq. Ah, umbe bukti ku maling, ya Allah, nada aja ngerias endah tu. Bareh nada ku teja endah nada. Bareh suruh Bang Agus laporan ojok polisi, mbe bukti ni kena, kena abang. Wah, satu tahun, satu bulan tanggal 20 acara anakne. Satu apa, 20 Januari kan, ajak tambah Maret, Beb, kan? Angka iya, angka nani, ya. Nggak masuk akal memang. Ah, wah, 2 bulan yang lalu. Angka apa? Saya baikku, malah aku be bayah apa namanya? Bayah rias kurang, aku ibarat. Kok bisa? Aku be kepeng be baikku. Kan ngeno, ya Allah. Sumpah ni. Iya, entan bales endi, iya, entan bales. Au, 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 bercanda. Nane? Nane? Au. Abe buah dah. Kante, eh? Ada wah jadi nangka lah. Eh, demi Allah, aku tuh keselamat satu keluarga aku, Pak Mel, wah gerang maling aku. Aku bene bayang aku paling dengan malai kulit teh. Lu dah ngongkos lu kurang, beng dah. Oh, bebet ke. Beta ada serius, iya. Bola-bola apa, apa? Umaq Dahlia atau penggita? Ale jangan kau, ale film, iya, aku takut. Halo. Leger aku telepon si Mbak Eng baru. Mandi, bede mana aku ni, Bu? Kita aku ya nemak no, le anu no, angkat. Angkat saya di mana tak atau aku tak. Malah aku cerakem, malah aku cerakem bini no. Sebenarnya, Pak Mail, kesalahannya leq side kance kanak no. Kalau memang Dahlia yang nyuri, yang ambil, langsung dong gituin. Iya, aku buka teh ni, aku ketuan. Pas 2 bulan, Maret, 2 bulan. Tanggal 20 Januari, Be. Februari, kan? Maret, pas sebulan, sama Maret. Nah, ada aja ngerias makat kedua. Kepeng pire, kepeng telah. Ya Allah. Lu kan jangan tidak aku jadi rombo, aku kan sampai nani. Pengabeh 10 ya, asangku sih, deh. Betul. Ini nyata-nyata nang ke kita. Ya Allah, Kak, saya itu tahatung aku, tak. Keberatan. Eh, lawan deh, kuah bani apa, deh? Keberatan, gula bayar, ada laporan ke polisi. Kan itu kelangan, kan? Ya, Kak, be bukti. Saya tukang hias, kan? Hah? Masa aku jaq lapor aku sakelangan? Dong rere leper. Cok, kute nengke datang nih, anu nih. Ah, wis, sore ketik mai. Terus buktine kok. Ke detui kacung dua sapiran nih. Ah, nada, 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 nada. Be, nada batur nih. Nada aja, telepon nada mai. Oh, telepon. Saya suruh ke kanak ndak ada cok. Ah, itu udah pada berait kan? Makat aku baru kepes lek. Saya seni ke, ndak mungkin Dahlia ni kena kan. Kan saya kan, wah, batur akrab kan, cie, ni. Dia pemiang, Pak Mai lah, kan ngendeng, bae, no, dia mak jam. Tu kan, jaga bel, wah, meno, am, tu, no, kan. Apa hilang, Pak Mai, lah? Hilang, kata enggak? 2 juta setengah. Eh, lama dengan aku, jaga bel, wah, ke kedol dia, jaga. Dia, wah, ni, anu, lagu. Lagu rugian dah. Dia. Tumben, tumben ke pangkaran. No. No, baik. Bayahan kurang kata tuduh maling. Gitu, tele ku pamai lah pokoknya yang 3 juta. Kan iya, kan tak mungkin, no, kan, no. Baik, no. Maraq angen tan kurias anak dulu itu, no. Makanya jahat tenggelam itu kota jam. Mungkin dah, ya, ini boleh tuh anak. Ini atas sama kita, nah, oh, iya, kita. Ben, ini tamak, iya, ini apa, ya, apa? Oh, itu kan, no. Maka bukti no, ada bukti ni. Ah, iya. Bukti. Film mana sih, ya? Oke. Hah? Film. Ah, dia tahu. Kan itu dia jadi anu, nu kan kantor polisi, itu dia bukan itu. Oh, CCTV jadi. Ah, ini HP kita parah, no. Parah tuh sebaya anu hias, no. Kadang no, aku banyak kepeng, dia kepeng. Yuk. Dia ke anu no, wah baik no. Terus si anu mah, cai. Yuk, wah dia kepeng no, kata. Terus coba main satu. Cara warang desak nine no. Hah? Warang desak nine mentoaq, mentoaq anak no. No, leq nyongkol lebih yang aku pas 1 juta. Aku balik sedembek rombo ku. Oh, dia tahu kan 1 juta. Halo? Ada? Sampai kau ni. Kata coba Mbak Erni menda. Kata coba Mbak Erni menda. Kata semenda. Dia baru kumayas kon selak alas no kan? Kata ulang kata. Ojek ya. Kata ni saya barang orang saya bang. Toh ale Pak Mail nirano kadi ayah sangono. Di area it, kowe araq outing andi, outing andi ita Pak Mail konar media uno. Lihat kalau memang kembali, kembali pinjam uang sama saya aja. Ke saya tak? Saya. Bang, ambil uang. Kasih juta. Weh, di area it. Robo karet 300. Tuh, sa anu, kepeng tekelangan malik ngono. No. Aku tuh bene be, ku. Saya ku minum-minum, ya. Nada. Kata ulang, em. Mati. Nyebut aja, Bang. Bang. Pakai ojek aja nanti bayar ojek. Nada. Ojek, ojek kaleng. KM. Eh. Ampun. Eh, kenapa aku ya? Iya, Bang. Masih sana nangis beber. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, no. Tiup lilinnya Mbak Dahlia, tiup. Gondong, be. Tiup lilinnya Mbak Dahlia. Iya. Pucet Dahlia. Kasih kejutannya, em, 18. Ulang tahun. Kita video. Lah, bukan Dahlia nu. Dahlia. Metulkah Dahlia yang ke-40. Kalau 40 lalu. Peres. Iya, ada tanggal 28 nih, kan? Cuman rezeki ya. Ayo potong kuenya. Apa sih? Mulih momen. Anu ah. Mulih momen. Anu ah, kan. Sama ini, be. Berembe dong potong kuenya. Siapa? Ayang lihat. Iya, yang potong kuenya, mah. Kuenya ente, Beb. Thank you. Sahabat. Gimana rasanya digepreng? Gimana rasanya digepreng? Takutnya dikit. Iya. Walaupun itu nggak bener ya. Ibu darah. Aneh, laporan polisi cari. Siapa yang susun skenario ini pasti ini ya? Kakak. Iya. Coba, coba dia mau Ternyata pranknya berhasil. Yeay. Jangan pucat dulu teman. Makasih surprise-nya. Ya, sak pucat Pak Iya, kenapa? Kue pertama buat big boss kita. Ayo. Yang terbaik. Saya bahagia nggak pernah diginiin. Makasih. Pemain jahat-jahat, pemain. Dingin tangannya dia. Lakon, lakon. Oke, ini kita lagi makele-makele di ulang tahunnya Dahlia. Happy birthday, Dahlia. Tambah sehat, panjang umur, lancar rezeki. Kadonya belakangan ya. Makasih atas jebakannya, semetonku, yang the best. Pegang sih. Ini jebakannya pintar buat skenario ya. Ada namanya Mak Endi tapi udah pulang. Mail. Ini kameramen handalnya. Iya. Kenapa? Oke. Prank kita berhasil, pemirsa. Kita makele dulu ya di ulang tahunnya sahabat kita.